أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي الدارين آمين فصل fil haidi wan nifasi. Ini suatu pasal pada menyatakan darah haid dan darah nifas. Al haidu damun jibillatun khalqatun yakhruju min aqsa rahimil mar'ati fi awqatin mahsusatin. Al haidu bermula haid, damun yaitu darah, jibillatun khalqatun ciptaan, tabiat, kebiasaan, ulahan Tuhan sudah. Tuhan mengulahkan non bebinian, kudratnya ini itu ada keluar darah. Yakhruju keluar darah tadi min aqsa dari paling ujung rahimi rahim mar'ati. Jadi bebinian ada bisi rahim, tempat mengandung anak. Ada laki yang kedua, rahim mar'ah perempuan. Fi awqatin mahsusatin pada waktu yang ditentukan. Wa aqallu zamanin tahidu fihil mar'atu tis'u sinina. Wa aqallu sekurang-kurang masa zamanin masa tahidu haid fihi pada masa al-mar'atu oleh seorang perempuan tis'u sinin 9 tahun. Sekurang-kurang masa haid padanya perempuan 9 tahun. Jadi amun 8 belum tak, 9. Itu orang Arab biasanya, karena orang Arab ini subur, jadi 9. Kalau orang Indonesia ini kecil-kecil, kalau halus maka ada subur, bisa 13, bisa 12 gitu. Ramping kan, orang Indonesia ini ramping, kurus kan. Kurus kan bagus lah, ramping aja. Orang Arab tuh kadang-kadang jadi subur awak. Itu biasa umur 9 ya sudah haid. Wasinnul ya'si minal haidi isnatani wasittuna sanatan goliban. Wasinnu umur ya'si putus minal haidi isnatani wasittuna 62 sanatan tahun goliban kebiasaan. Jadi lalu kebiniannya haid 9 bulan sampai kena umur 62 itu kebiasaan anu sudah hampir haid. Umur 62 jatuh kebiasaannya. Umur putus dari haid 62. Wa aqallul haidi zamanan yaumun wa lailatun wilaan. Sekurang-kurang darah haid masa sehari semalaman, tapi berturut-turut. Jadi andai kata biniannya haid lalu keluar terus, nah itu serenan semalaman habis darahnya. Itu sekurang-kurangnya. Wa aksaruhu paling banyaknya khamsata asyara yauman bilayaliha. Paling banyaknya darah haid 15 hari dengan malamnya. Nah, ini berincit, kena keluar sedikit keluar sampai hitungannya 15. Wa illam yakun hilaan, sekalipun tidak ada berturut-turut kada haid. Kalau sedang semalam tadi deras keluarnya, dimakannya panas. Habis deras benar keluarnya, atau banyak nyiur, deras benar keluarnya. Falau nazala alaihi damu mutaqatti'an fi zamani 15 yauman wa jama'at wa jumi'a takana arba'atan wa isini saatan kana kulluhu aidan. Jikalau turun atas perempuan darah
tapi terputus-putus pada masa 15 hari. Terputus-putus. Nah, lalu dikumpulkan, andai kata hitungannya dikumpulkan, soalnya jumlahnya 24 jam. Nah, maka itu haid juga ngarannya. Jadi kan amun tatarosan tadi sedang semalaman ya. Nah, mun berincit-incit itu 15 hari. Nah, nang 15 hari ini andai kata dikumpulkan hitungannya 24 jam juga. 24 jam sedang semalaman dia cuma berincit. Fa illam yablugh zalika falaysa bihaidin. Andai kata nang berincit nih dikumpulkan kada sampai 24 jam kada dinamakan haid dia, bahwa damu fasadin, darah penyakit. Itu andai kata potong-potong dikumpulkan saya dihitung kan sampai 24 jam. Nah, orang tuh si binian tuh berpenyakitnya dan kada haid. Kan haid nih darah penyakit keluar bagus. Mun bisi penyakit berdarah kan gak bagus. Wa ghalibuna ini kebanyakannya situn 6 hari atau sabun atau 7 hari. Itu kebanyakannya binian 6 hari atau 7 hari haid. Wa aqallu tuhrin baina haudatani 15 yauman. Sekurang-kurang suci di antara 2 haid 15 hari. Jadi karena sebanyak-banyaknya tadi haid 15 berarti sucinya 15 juga. Amun nang kebiasaan pak 6 hari berarti sucinya 24 tak. Atau 7 23 sucinya. Wa ghalibuhu baqiyatus syarina. Kebanyakannya sisa bulan. Ba'da ghalibil haid, sesudah kebanyakan haid. Jadi pilihannya 6 24, nah sucinya hanya 7, 23. Wala hadda li aksari, tidak ada batas bagi banyaknya. Ya, amunnya sedang semalaman berarti 29 tak sucinya. Wa in tajawaza haidul mar'ati an 15 yauman fahiyal mustahadatu. Wa in jika tajawaza melewati haidu darah haid mar'ati perempuan an 15 dari 15 yauman hari. Tadi sebanyak 15 hari. Kenapa 16 17 masih keluar? Fahiyya mustahadah, itu darah penyakit. Maka apabila darah penyakit ini tetap puasa wajib, sembahyang tetap wajib. Cuma ada caranya kena dibasuh, di apa caranya. Nah, karena sudah kada haid lagi nya, cuma berpenyakit benar aja. Wa hiya arba'atu aqsamin, darah mustahadah ini terbagi 4. Ada mubtada'atun, pemulaan. Wa muqtadatun, terbiasa. Wa kullu minhuma mumayyazatun, tiap-tiap dari keduanya kawa dibedakan. Atau ghairu mumayyazah, atau kada kawa dibedakan. Fa in kanat, jika ada darah mustahadah nang melebihi haid tadi, hari 16 17 keluar juga, mumayyazatan, kawa dibedakan. Sawaun, sama kanat ada muqtadatan, pemulaan, atau muqtadatan atau terbiasa. Wahiyya man, orang yang taro melihat dia, min damiha, dari darahnya, qawiyan, kuat, wadoipan, darahnya itu kuat banaka atau darahnya lemah ya. Faturaddu, dikembalikan, litamyizi, untuk membedakan. Fal qawiyyu haidun, apabila kuat benar darahnya hukum haid. Wadaifu istihadatun, kalau darahnya lemah, nah itu darah penyakit. Bisalah sati syurutin, 3 syarat. Pertama, wahya alla yanqusul qawiyyu an yaumin wa lailatin, bahwa tiada kurang nang kuat ini
dari serenan semalaman. Jadi darahnya deras benar, tapi serenan semalaman keluarnya berarti haid tak. Amunnya lemah, jadi kada kurang dari nang kuat tadi serenan semalaman. Lalu labihannya masih aja keluar, labihannya tuh jadi haid jadi istihadah banyak kuat benar. Kan sebanyak-banyak haid tadi sering sama sekurang-kurangnya sering sama laman kuat banget keluarnya, aturnya berhenti sudah. Kenapa keluarnya hukum istiadah sisanya itu. Nomor 2, wa alla yatajawaza 15 yaman, buat tiada melewati 15 hari. Jadi jangan lewat ke 15 itu haid. Apabila lewat istihadah. Orang ini keluar berincit-rincit yalah. Sampai 15 haid. Sekanya 16-17 keluar, 2 harinya itu istihadah. Melebihi sudah hitungan batas. Wa alla yanqusad dhaifu al-muttasilu ba'dahu bi ba'din an khamsata asyara yawman. Buat tiada kurang darah lemah tadi nang baraid sebagian dari 15 hari. Apabila dalam 15 hari haid, apabila lewat pada 15 hari hukum istihadah. Ini beda kalau apabila haid ke sembahyang, ada puasa, apabila istihadah tetap wajib. Jadi mau hendak sembahyang mau dari sisil baul tuh bang. Jadi binian tuh kemaluannya dibasuhnya, dari basuhnya lalu dicariakan kapas, disumpali, hanya bodoh, hanya sembahyang. Jadi andai kata keluar aja dimaapakan aja paadangan itu. Cuma dulu sembahyangnya wajib, puasanya wajib karena darahnya lain darah haid, darah penyakit benar aja. Wa ghairul mumayyiz nang kada kawa dibedakan, wahiyallati yaitu yang taraddama, melihat dia akan darah launan wahidan, warna yang satu. Aukanat atau ada pakidatan syarton min syuruti tamyiz, atau binian tadi ketiadaan syarat dari syarat membedakan. Itu napa turaddu dikembalikan ila aqallil haidi, kepada sekurang-kurang haid. In kanat mubtada'atan, jika pemulaan. Ini pemulaan sudah kada normal jalannya umpama. Kenapa? Aku ini jabinin haid lebih pada 15, dibulikakan ke haid dulu. Karena bulan kedua ketiga lihati pulang masih keluar 16-17 itu. Fa in kanat mu'tadatan, jika sudah terbiasa, ini sudah ta'adat, enggak berincit-incit keluar sampai melebihi tanggal 16, kena tanggal 17 keluar 18. Fa wahiyallati itu sabaqalaha haidun, mendahului baginya haid walau maratan, walau sekali. Itu turaddu dikembalikan bila adatiha adatnya, qadaran kadarnya, wa waqtan waktunya. Amun sudah sebulan 2 bulan ke itu dia, hukum makannya. Apabila hingga 15 haid, bila lebih berarti istihadah. Jadi lihati biniannya dulu nang sebulan 2 bulan itu pemulaannya haid Pak. Normal kah kada kah? Fa in nasiyat adataha qadaran wa waqtan fahiyal mutahayyirah. Jika lupa si perempuan akan adat, aku jangan diingat aku ni normal kah 15 hari atau limpet. Kadar waktunya itu mutahayyirah ngarannya. Kada istihadah. Kada si binian tadi mutahayyirah. Bingungnya banyak kada ingat kenapa dihukum makan. Wa tatu fatakunu fil ibadati qata'iratin. Kenapa watah tatu itu ikhtiat, berhati-hatilah. Maka ada lihat pada ibadat seperti bersuci. Wa fit tamattu'i, pada bersenang-senang, kahaidin seperti haid. Jadi mutahayyirah ini bawa jadi ibadat ya tadi. Bilanya sama istihadah juga
jadi kita bahas apabila nang 15, apabila labihannya, nah apabila dalam 15 haid, nah kada usah sembahyang. Apabila labihannya, nah hukum makan istihadah nah tapi apabila hendak berhubungan dengan suami jangan wafit tamattu kahaidin, kalau bersenang-senang hukum makan seperti haid. Jadi andai kata sudah ingin nih bingung ulun jar kada ingat ulun sudah kali 15 kan lamun nyata 15 haid, lamun labihan istiadat tapi ulun kada ingat. Nah kalau ibadat tetap jadinya menggawi, tapi kalau hendak berhubungan dengan suami jangan, berhati-hatinya hukum makan haid aja. Jadi ulun takutan kalau pindah haid, jadi kita jangan berhubungan. Nah berhati-hati situ. Wa tagtasilu mandinya dulu. Likulli fardin, tiap-tiap fardu ba'da duhulul waktu, sudah masuk waktu, in jahilat jika tidak tahu, waktu inqadam, waktu putus darah. Ini si mutahyirat tadi. Wa inda ihtimali in kita, ketika mengandung putus, in alimat jika mengetahui ya kaan arafat, seperti bahwa mengenal ya annahu kana yanqatu, bahwa darahnya itu putus, indal gurub, ketika tenggelam matahari. Fala yajamuhal guslu illa indal gurub, kada wajib akan dia mandi kecuali ketika gurub. Nya yakin bahwa kena darah ni habisnya maghrib, nah maghrib aja mandi wajibnya. Wa tatawaddau ba'udu ya libakil faraid, bagi sisa sembahyang fardu. Wa tasumu ramadan, puasa aja nya ramadan. Sama di sana syahron kamilan, sebulan penuh. Si mutahyirat tadi nya kada dihukum makan haid. Puasa ya ramadan sebulan sempurna. Fayasulu hasil lah baginya min kulli syahrin, tiap-tiap bulan arba'ata asyara yauman, 14 hari. Wa yabqa tertinggal alaiha yaumani, 2 hari. Illam tak tadal in kita jika tiada terbiasa putus in kita jika tiada terbiasa ia perempuan putus lailan malam. Fa in iktadatu, jika membiasakan ia akan dia, lam yabqa, tidak tertinggal alaiha syai'un, sesuatu. Wa idza baqiya alaiha yaumaini, apabila tertinggal atas si perempuan mutahayyirah tadi 2 hari, fatasumu, puasa ya lahuma min samaniyata asyara, dari hari 18 yauman hari, salah satun 3 awaluha wa salah satun akhiruha, 3 akhirnya. Nah jadi bebinian ini menyata haid, nah kada puasanya, munya istihadah, nah tetap puasa atau mutahayyirah tadi. Jadi dilihat ya, napa ini ditentukan Tuhan lawan dirinya, apakah nang normal, apakah nang ada istihadahnya labihan keluarnya, atau nang mutahayyirah. Biniannya kada ingat aku ini nang mana aja, nah kada kau nangguhnya umpama. Hikmatnya Tuhan haitakan itu kan diantaranya tanda apabila orang berhubungan lalu bini kada haid, berarti tembak 12 pesnya jadi. Nah itu jadi tanda bahwa inya bulah anak tuh jadi karena bini kada haid lagi. Itu jadi tanda diantaranya. Dan itu napayu Allah Ta'ala luar biasa lah, mengulahkan kenikmatan berhubungan nih. Dengan adanya haid tuh enak. Jadi bersih pulang, nah baru pengantin baru pulang pula tuntung mandi itu. Yalah haid bini hadangnya nah picik ke kepala laki nah. Mbahnya mandi aku jadi gembira badar. Nah rasa pengantin pulang. Tapi ujar jawab ujar jalan. Apabila binian kada haid ya, apabila berhubungan sakit ya, minipos kada deh hampir haid. Nang tuha-tuha dari 62
dua sudah dibawa ke mau lagi tadi ulun jangan nya kada haid lagi antu hikmatnya jadi Tuhan haitakan anu tuh jadi bagus kawin je kan ya ya kena itu di antara hikmatnya apabila kada haid berarti mau anak nih tanda bahwa bisa anak jagarnya wal mu'tamad annal hamilat ahidu jarang pang nih orang hamil bisa aja haid. Nah, tadi kan apabila kada haid berarti betianan yalah bisa aja ya orang hamil haid. Wa annan niqa'a bahwasanya bersih baina di antara dima'in darah dima'i aksaril haidi darah kebanyakan haid au golibihi haidun haid orang hamil bisa aja haid cuma jarang lah betul bersih antara darah kebanyakan haid atau kebiasaannya itu haid wan nifasu huwad damul kharij tadi haid ada nifas ini limbah beranak darah keluar ba'da parogi selesai rahimil mar'ah rahim perempuan minal hamli dari mengandung. Nah, jadi limbah tuntung beranak darah keluar ngarannya nifas. Walau alaqatan alaqah itu darah lah mudghah atau daging tapi anu darah tadi beku sudah mudghah segumpal anu air mani itu darah baku alaqah itu mudghah jadi daging nya keguguran ke bahasa kita kada jadi anak lagi amun keluar anak tahun sikungan ada ini keluar mudghah aja nang kayak pokoknya keluar kayak tahu bener aja nah sekalinya itu badarahan aja berarti nifasnya ada melahirkan tapi melahirkan cuma mudghah aja kurang sini nyambat keguguran wa aqalluhu lahzah sedikitnya darah nifas ini setitik aja belain pada haid ada haid tadi sedang semalaman paling dikit setitik anu nih darah anu nifas nih beranak Pogolibu kebiasaan keluarnya berapa arba'un yaum 40 hari banyak pada haid tadi 15 ya ada nifas 40 hari tapi wa aksaruhu kebanyakannya situna yauman bisa orang sampai 60 hari masih berdarah limbah melahirkan itu sama aja kada boleh puasa kada boleh selama itu selama nifas ada wa aqallul hamli sittatu ashhurin walau jatani sekurang-kurang mengandung 6 bulan dan 2 detik sekurang-kurang mengandung 6 bulan dan 2 lahzah 2 detik kan kandungan tuh 9 bulan 9 hari wabal itu kebiasaannya tis'atu asyurin 9 bulan wa aksaru kebanyakannya arba'u sinin bisa 4 tahun kurang mengandung kurang betianan 6 bulan apabila kurang pada 6 bulan ya kegugurannya terus sampai ini kan 40 hari air mani 40 hari darah 40 hari daging berarti betian 6 bulan tuh jadi 5-6 tuh Tuhan mengulahkan anunya nih mengulahkan telinganya matanya anunya 7 sempurna sudah 7, 8, 9 tuh mengganali jadi kandungan keluarnya sempurnanya keluar bisa 9 yang biasa 9 bulan 9 hari normal aja. Ada 4 tahun ini apakah 4 tahun dalam parut begigi lah
berjalan kayaknya 40 tahun. Ada pengertian 4 tahun ini artinya orang ini berhubungan lawan suami, lalu suami ini meninggalkan, lalu datang 4 tahun, sakanya betianan, tetap ini banyu nang laki 4 tahun itu, artinya mode bahasa kita terlambat ke jadinya, ini pasti berhubungan, yalah. Jadi ditinggalkannya selama 4 tahun, sakanya jadi artinya air antara laki dan bini ini bisa aja lawas anunya nih, anyar jadi anak bisa sampai 4 tahun anyar. Jadi kada boleh laki nuduh ngawajin main lonong lain je. Anda 3 tahun ninggalakan sudah kada ada ini pian dia sama rasairun malam pertama betul-betul ninggalakan. Nah, pokok tetap aja ini dua laki bini ini nang kandungannya. Ada juga mengerti akan kita maksud 4 tahun tuh lawasnya banyunya nih. Nah, tapi ada juga madakan dasar dalam parut jam 4 tahun. Amun Tuhan kuasa aja lah. Cuma secara akal amun 4 tahun kan anak 4 tahun enggak bagiannya. Cuma apa mahajan mengeluarkan itu ya lah. Sudah beting kaung ini nah. Kudupan aja kayak ya lah. Ya cuma gitulah sekurang-kurang haid 6 bulan, kebiasaan 9 bulan. Nah kebanyakan hitungannya aja, bukan banyak orang haid 4 tahun enggak ada. Kebanyakannya artinya bisa orang mengandung tuh hitungannya 4 tahun. Kada nang begigit beting kaung bapak kada. Paslon wa yuhramu bil haidi wan nifas, diharamakan dengan haid dan nifas. Ketika perempuan tadi haid nifas napa-napa nang haram. Pertama as-shalatu sembahyang. Kada boleh bebinian sembahyang waktu haid masih nifas, kada boleh. Jadi apabila si bebinian ni sebelum nifas sebelum haid ni ahli sembahyangnya, jadinya apabila haid kan sembahyang ditulis saja pahalanya. Kenapa? Karena kebiasaan mau aja sembahyang kada haid. Tapi lamun dahulu haid kada sembahyang tetap kada ditulis sembahyang. Nya kada wajib dikodok karena kauyuhan namanya mengodok, jadi kada wajib mengodok. Puasa aja nang dikodok, sembahyang kada. Walau naflan sembahyang sunat kada boleh juga. Wa ma'ul hikabiyah dihubungkan dengan sembahyang sunat kasajadi tilawah kada boleh juga, sujud tilawah selama haid, selama nifas. Kedua wasomu puasa walau naflan kada boleh binian puasa wajib puasa sunat. Tapi puasa ini wajib dikodonya amun nang Ramadan ya. Nomor 3 wa qiraatul Quran, binian haid, binian nifas kada boleh baca Quran. Walau ba'da ayatin, walau sebagian ayat biqasdil Quran dengan niat Quran. Kalau ingat talanggar malam nisfu Sa'ban, lalu anak baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu tasbih Nabi Yunus Quran kada boleh. Ya, jadinya di hati aja, bacanya di hati aja. Amun dibaca di muntung kada boleh. Amun di hati kada apa-apa. Nah, atau muntung bakarimit tapi kada ada suaranya kada apa-apa juga. Nya di muntung kada boleh disuarakan Quran. Nang boleh 4 buting ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lawan bacaan di atas kendaraan tu. Subhanalladzi sakharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Baca Yasin makin ya. Yasin banyak benar sebagian ayatnya kada boleh. Nah, itu apabila haid atau nifas. Nang keempat tawafnya kada boleh jadinya. Tawaf di jami'an sebagai bagainya apa tawaf kada boleh. Jadi ya nang bebinian apabila umrah bahaji itu urgen ialah nya kan di hotel kalah amunnya tertinggalnya kada orang gawi maka di sana terbatas paling punya pelus 27 hari aja, punya jamaah 40 hari aja. Nah lalu inya memakan obat KB atau inya makan obat menahan
menahan haid supaya di sana kau ibadat. Nah itu ada kaulnya membolehkan supaya ibadatnya pol nih. Jadi ada nya 5.000 ka sebiji obatnya teh apabila dimakan jam 6 karena jam 6 sore makan gitu menahani jadi nyaman di ibadat kawa itu dibolehkan. Cuma amun dimakan terus kada niat haji itu bisa bahaya juga soalnya darah haid ini anu kotor penyakit jadi jangan cuma sekadar aja sekadar umroh sekadar berhaji sekira kaupol di ibadat di sana. Nah itu ada yang membolehkan. Ada orang kada biar karena haid sudah kada umpat kada nang obat-obat tuh ada juga orang kayak itu aja. Cuma tertinggal di ibadat sayang. Nomor 5 masul mushafi menyentuh Quran kada boleh. Jadi orang haid, orang nifas kada boleh mencapai Quran. Wahabluhu membawanya ijalam yakun fimatan apabila tidak ada Quran itu di harta benda. Lamun orang haid ni membawa tas tak buat Quran kenapa? Karena ada benda lain di tas tu. Ini Quran melulu. Selama kada darurat, amun darurat mereka kebakaran, kebanjiran, kada apa-apa pang menjuhut. Ini umpama nang normal aja. Jadi kada kawa baca Qurannya kada kawa, nyentuh Qurannya kada kawa membawanya. Nomor 6 wa uburul masjid melalui masjid. In khofat jika takut talwisahu mengotori masjid wal muksu berdiam pihi pada masjid. Nah kada boleh orang haid orang nifas kada boleh umpat lalu di masjid jika kalau pindah darah ini titik atau berdiri di masjid kada boleh karena apa haid atau nifas. Nomor 7 wat taharatu anil hadas auli ibadatin kagusli jumati. Haram babinian baudu dari hadas. Ini kan hadas besarnya nih ialah nifas ada udu batal wudu hadas kecil. Jadinya dilarang juga na wudu. Binian haid nih. Amun inya hendak mandi itu kan putus haid sudah darahnya ampih disunatkan hendak mandi wajib wudu. Tapi wudunya dari hadas banyak saja aku berwudu mengangkat hadas besar. Nawaitu du'a li rafi hadasil asgor. Aku berniat wudu mengangkatkan hadas kecil. Kada mau dirinya hadas besar. Dirinya belum mandi lagi. Jadi kada maunya hadas. Nah, lalu babinnya ulun gure kebiasaan apabila guring tu ulun wudu. Lamun ulun haid wudu juga lah. Maka di sini kada boleh wudu. Nah, tapi wudunya nang guring tu kada wudu gasan menjapai Quran, wudu gasan sunat kada. Wudu gasan guring. Nya kebiasaan sudah bila anak guring wudu, bila anak guring wudu. Jadi wudunya anak guring. Nah, boleh aja kah tuh? Amun melihat di sini boleh. Nya kada wudu hendak sembahyang, kada wudu hendak wudu hendak guring aja. Wudu dari hadas. Amun wudu dari hadas kada kawa karena dirinya belum mandi wajib masih hadas besar. Awal ibadah atau wudunya gasan ibadat napa kagusli Jumat mandi hari Jumat. Binian ni haid nifas ialah jadinya kepingin juga hendak anak masjid tapi nya kan dapat sembahyang cuma hendak 4 tulak ke masjid aja sunat jo kalau mandi sakanya nya wudu untuk di mandi hendak menghadiri Jumat kada boleh juga karena mandinya kesan wudunya kesan ibadat. Nang kada-8 wat talaku dicerai suami. Jadi suami kada boleh mencerai istri di waktu haid. Haram hukumnya. Kan cerai ini hukumnya makruh. Yalah karena bini haratan haid dicerai jadi haram. Jadi laki berdosa
mengucapkan talak tuh waktu bini haid. Banyak juga orang yang kada paham nih karena emosi kah syarik ada begaduh dilapasakan lapas talak tuh, ikam aku cerai, ikam aku pisah, padahal bininya masih haid. Nang ke-9 wal jima berhubungan kada boleh waktu haid, waktu nifas. 10 wat tamattu bersenang-senang bima dengan barang yang baina surati antara pusat warukbati lutut bila hailin tidak ada yang ma'alat, tidak ada yang dinding. Jadi bini haid, bini nifas kada boleh dibelai-belai pahanya. Ialah mulai pusatnya lawan paha lintuhutnya ini kada boleh. Apabila kada belapit amon batapih lalu di atas tapih aja di jape-jape kada apa-apa. Ialah amon pahanya langsung atau pusat di ada boleh karena bini haid. Nah, ada tadi kan berhubungan langsung, ada ini membelai, kada boleh sedap-sedap. Wa ijan, jadi 10 macam nang apabila orang haid, orang nifas kada boleh. Wa ijan koto adamu apabila putus darah lam yahilla qabla tuhri ghairus saumi wat talaqi wat tuhri. Apabila putus darah kada halal lagi nang 10 sebelum mandi kecuali puasa. Puasa boleh. Binian ni ampi haid umpama malam tadi na ampi haidnya ialah jam 3 ampi haid baru mandi wajib lagi nya lalu inya berniat puasa boleh. Inya mandi kedinginan kena aja mandi jam 5:30. Padahal itu sudah waktu puasa kena. Atau nya mandi sekira pas bujur nang waktu sahur itu juga mandi sekira suci. Tapi kada apa-apa, boleh aja mandinya ditunda walau tapi darahnya putus sudah. Nah, cuma kada mandi baruja puasa boleh. Talak minta juga inya ampih haid cuma belum mandi wajib lalu lakinya menalak kada haram, kembali ke makruh. Wat tuhri berwudu. Darah habis iya nang sunat apabila mandi wajib sunat dulu inya berwudu. Kenapa? Karena darahnya sudah ampi, sudah berhenti. Kalau jima kada boleh. Kalau laki ini kada tahan, aku belum mandi tapi ampih loh setumat kada boleh. Kena hadangnya aku mandi dulu. Kalau yang papa ganas bener lakian ini ya. Nah, ada sabar lagi sudah 6 hari ya mau kepala ya. Kada boleh mandi dulu inya. Nah, wa yuhramu diharamkan bil janabat dengan junub as-shalatu sembahyang. Junub ni berhubungan lawan suami istri, junub sembahyang kada boleh kecuali mandi dulu. Nomor 2 tawaf kada boleh juga kecuali mandi. Nang ketiga qiraatul Quran, membaca Quran kada boleh juga kecuali sudah mandi. 4 wa masul mushaf wa hamluhu, menyentuh Al-Quran dan membawanya kada boleh juga. Nomor 5 wal muqsu berdiam fil masjid, dalam masjid kada boleh. Itu orang junub kecuali sudah mandi wajib. Wa yuhramu bil hadasil asghar, diharamkan hadas kecil ini ya kada wudu. As-shalatu sembahyang kada boleh sembahyang kada wudu. Wa tawaf juga tawaf kada boleh juga kada wudu. Kalau sa'i boleh aja. Nomor 3 wa masul mushaf wa hamluhu, menyentuh Al-Qur'an dan membawanya kada boleh kada wudu. Menyentuh Al-Qur'an dan membawanya. Ada tafsir bang, tafsir itu di Bajuri itu apabila huruf tafsirnya lebih dari huruf Al-Quran, boleh aja membawa kada wudu. Tapi apabila huruf Qurannya banyak pada huruf tafsir kada boleh ya.
Ini mazhab kita Syafi'i lah, wa masul mushaf wa amlu'u. Itu sambungannya kitabus sholat, kitab sembahyang. Wallahu a'lam. Sambungan Imam Ghazali ma'arti kiamat itu kematian. Nah, jelas. Semalam sidin ma'artikan apabila hari kiamat itu bumi berguncang. Nah, apa bumi itu? Ya badan, awak kan bergerak lagi. Nah, itu gunung apabila hari kiamat dicabut, tulang kita nih kada bergerak lagi. Nah, apabila hari kiamat langit digulung. Nah, napa kepala kita kada berdaya lagi melihat, mendengar. Nah, apabila hari kiamat matahari dihilangkan Tuhan. Nah, apabila kita mati, hati kita kada kawa lagi anak ini, anak itu, anak itu. Nah, apabila hari kiamat bintang-bintang di langit ini diambil Tuhan. Nah, apabila kita mati, maka diambil Tuhan pendengaran, penglihatan, pengerasa, hilang. Apabila hari kiamat banyu laut ini kering. Nah, apabila kita mati, awak kita kada papaluhan lagi. Nah, apabila hari kiamat tumbuh-tumbuhan kada tumbuh lagi. Nah, apabila kita mati, bulu-bulu kita di badan ini kada ada geraknya lagi. Nah, begitu pulang sambungannya Pak Ija tepat ihda saqaika bil ukhra wa huma matiyataka faqad utilatil isyaru taktilan. Apabila tepat menyatu salah satu ihda saqaika landawa engkau bil ukhra dengan lain. Apabila kita mati, lalu dimandi orang, lalu di kain kapan. Nah, 12 batis kita ini dijarat oleh pemandian. Nah, dijarat, disatuakan batis nih. Nah, dikapit gitu, nah, dijarat. Nah, maka batis ini tempat kita berjajak, tempat berjalan. Nah, itu bandingan kiamat napa? Faqad utilatil isyaru ta'tila, sungguh ditinggalkan isyar onta yang mengandung sebagai ditinggalkan. Jadi bila hari kiamat harta-harta termasuk onta yang mengandung kada diherani lagi, itu kiamat. Nah, sama bandingannya apabila mati batis ini dijarat lawan mbah di kain kaci, lawan dijarat lawan penjarat, kada badaya lagi. Nah, itu bandingannya jadi. Fa ija paraqatir ruhu ajasada faqat humilatil ardu pamuddat hatta alqat ma fiha wa takhallatna. Apabila berpisah ruh akan badan, keluar ruh dari badan, itu sama lawan sungguh dibawa bumi, maka pamuddat dipanjangkan hatta sehingga alqat melontar ia bumi ma fiha isinya wa takhallat dan kosong ia. Jadi hari kiamat itu bumi ini kena mengeluarkan isi-isinya. Nah, apa isi bumi ini? Nah, dia sampai kosong bumi ini. Nah, sama badan kita ini ada ruh. Ruh ini tak keluar dari jasad itu. Bandingannya sudah nih. Wa bi mujarradil mauti taqumu alaika hadil kiamatus sughra. Dengan semata-mata kematian berdiri atas engkau ini kiamat kecil kan. Kiamat besar itu dunia hancur. Kalau kiamat kecil awak kita kada berdaya lagi. Nah, kiamat kecil itu pemahaman Imam Ghazali. Kan dasar kada berdaya, orang mati itu bisi apa kada berdaya tadi Pak. Wala yafutuka syai'un
minal kiamatul kubra mimma yausukan. Sudah. Tidak lepas akan engkau sesuatu dari kiamat yang besar, dari barang yang menentukan yang engkau. Kematian pasti, bati hari kiamat enam bujur pasti juga. Karena mati pasti, bati kiamat besar pasti juga. Cuma kiamat besar ini kita ada namun nih bang, yalah, karena kiamat besar ini ada tanda-tandanya. Karena Dajjal keluar, yalah, Nabi Isa turun bunuh Dajjal. Itu mungkin kita ada namun ini lagi. Kita sudah di alam barzakh. Kalau tanda kecil-kecil yang halus itu ada aja bang. Pasar berdekatan, bujur aja sudah. Pasar banyak aja. Padang Arafah menghijau, bujur di padang Arafah itu banyak tanaman hijau. Apa lagi? Masa tuh rasa segera tuh masa tuh setahun rasa sebulan rasa seminggu rasa sehari rasa model itu hanya lejar hanya bayar SPP bayar pulang dah ya model rasa itu model kerasaan tuh nah anehnya. Tapi kalau kiamat nang gana Dajjal tadi kita mungkin kada mana-mana, tapi itu pasti terjadi. Nah, qala ba'dul arifin inna kulla ayatin fil Qur'an ja'at fil qiyamatul kubra tusyiru ma'aniha ila qiyamatis sughra. Tiap-tiap ayat di dalam Quran datang menceritakan kiamat nang gana. Itu semuanya isyarat makna pengertiannya kepada kiamat kecil yaitu kematian. Bila ada kisah kiamat, nah kawa dikias ke mati. Nah, ya tadi sini mengkias. Di antaranya apabila kiamat itu bumi berguncang. Nah, apabila mati, awak tuh bergerak menahani keluar roh nih. Nah, paling kada bahu ini tak kerojot sedikit. Menurut orang beriman kan tenang aja karena dilihat akan surga, jadi tenang. Nang kelihatan ini ada ya tadi si Dini begawi di Banjar di rumah Cina. Beto abahnya Cina nih anak mati. Cinanya nih keluaran pada kamar kada wani menghadapi ditakut sini kenapa kami orang Islam dihadapi bubuhan kami ini bila anak mati ya bana ayam besumbalik kelapak-kelapakan. Jadi tadi bumi bila hendak Tuhan kiamat digoyang nih anak mati di ini. Tapi orang kafir bang lah ada ditolong Tuhan. Jadi isyaratnya ke kiamat kecil yaitu kematian. Hatta ka'annah ya seolah-olah ia seperti wa mimma dari barang yang yu'ayyidu menguatkan. Jadi itu adalah kita hendak baca yakin.